Эки хүннүң мендизи-биле, студия «108» дамчыдылганың көрүкчүлери. Август 13-15 хүннеринде Тыва Арат Республиканың тургустунганындан бээр 100 чылын демдеглээр бис. 1921 чылда Су-Бажы, амгы Кочетов суурга Тываның кожууннарының төлээлериниң киржилгези-биле Таңды-Тыва күрүне тургустунган. Бо чүү деп байырлал чүвел? Аңаа хамаарыштыр Монгуш Буян-Бадыргының киржилгези кандыг ирги? Ол дугайында тайылбырны алыры-биле Тываның бирги президентизи Шериг-оол Дизижикович Ооржак-биле ужуражып чедип келдивис. Экии, Шериг-оол Дизижикович. Экии. Хүн ноян Монгуш Буян-Бадыргы Тыва Арат Республиканың үндезилекчизи, ол төөгүге балалбас исти арттырган дээрзи чигзиниг чок. Россияның протекторадынче кирер дугайында базымны ол шын кылган бе, Шериг-оол Дизижикович? Чүге дизе амгы үениң төөгүчүлери-даа, улус-чон-даа бо шиитпирге хамаарыштыр көрүштери аңгылажы берген болуп турар. Ийе. Буян-Бадыргының ам бодунуң дугайында улустуң аразында көрүштер база аңгы-аңгы дийин. Бирээде чүвелер ам улуг төөгүде канчаар-даа төөгүже кирген улуг маадыр кижи-дир. Ынчаарга ол үениң мурнунда турган бир бичии ырадыр көөр чүве болза, 1700 чылдарны көөр чүве болза, Дужуңгаар күрүнези дүжүп, улуг дайын чаа чоруп турар үеде бистиң мөгелеривис ураанхайларның төөгүзүн алыр чүве болза, чүл дээрге ам ында элээн демги бистиң эртемденнеривистиң өөренир айтырыглары бар чүве дийин. Хандыр өөренир айтырыглары бар. Чорум, Буян-Бадыргы 1914 чылда Соңгу-Чүкче Таңды-Тыва улус болза, Соңгу-Чүктү углаар болза деп, чагындыг болза деп, бо айтырыг тургускаш, ынаар углапкан. Протекторат ону ам чоокта чаа 14 чылда Тыва Республика байырлап эрттирди шээй. Россияның улуг президентизи Владимир Владимирович база ол байырлалга киришкен, улуг дузаны каткан, ону ам бис ам черле ону демдеглээр апаар бис. Ийи дугаарында чүл дээрге, Дужуңгаар күрүнезин алгаштың көөр чүве болза, ураанхайларның, бирээ туру ураанхайларның саны база хөй турган дийин. Ооң соонда ам үш аңгы алыр көрүңер даан. Таңды-Тыва улус деп Буян-Бадыргы чүге адаан? Улуг Хуралдың дем бо чыыжынга күрүнениң адын болза Таңды-Тыва улус деп адаан. Улустуң күрүнези деп адаан. Аапчак анаа-ла тываларның күрүнези дивээн. Чүге дээрге алдай ураанхайлар база бар турган. Дужуңгаар күрүнезиниң демги составынга кирип турган. Ам-даа база демги Синьцзян-Уйгур аймак, Кыдаттың ол провинциязында база демги ол тывалар чурттап турар-ла болгай. Ында тывалар бар. Бистиң бо эртемденнер, туристер ол тывалар-биле харылзажып турар. Барып турган, шыырап турган, шинчилел ажылын база демги чүвелер кылып турган. Мария Васильевна, улуг эртемденнеривис доктор, баргы албан улуг шинчилел ажылын ол дугайында кылган. Ийи дугаарында болза моол тывалар бар, алдын тывалар бис дээр. Сеңгел тывалары, Ховду тывалары, Ховсугул тывалары. Ховсугул тывалары чүл дээрге, Буян-Бадыргы күрүне тургузуп турда, Таңды урянхайга хамааржып турган. Чүге дээрге Хаан-Тайга Ховсугул тываларының чурттап турар чери Таңдының база хүн талазынче база бажында улуг тайгалар. Аңаа база чидириг чурттап турган болгаш, ам чогум хуралче кел деп, кел дээрге база келбейн барган, а херек кырында ындыг демги медээни чедирген бе, чедирбээн деп чүвени база чедир шинчилеп көрбээн. Ол ам ындыг боор чорду. Чүге дээрге мен ам ол үеде кандыг-даа болза, илеткел хамык чүүлдерин болза юбилейге кылып турган кижи болгаш, эртемденин айтырып, төөгүчүлерин айтыргаш, мынчап-мынчап бериске чүл дээрге, ону база чедир өөренмээн болду. Оон ыңай чүл дээрге, чонга база чогум чедир чугаалаваан база бир чүүл бар. Ынчаарга Амбы ноян турган, Амбы ноян Гомбо-Доржунуң бижээн чагаазы база бар. Ол чагаазы болза орук ара чиде берген дээш, ам чиде берген чылдагааны чүл. Чогул болза чүл дээрге, Буян-Бадыргы баштай бижээш, мурнапкан бе, чогул болза Гомбо-Доржу болза чүл дээрге, чагаазы орук арада будалып калган бе деп чүве база билдинмес. Ону база эки чедир тодарап көрбээн. Оон ам Буян-Бадыр дугайында чугаалаар болза, Буян-Бадырны азы эки шинчилевээн. Буян-Бадырны эки шинчилеп көрбээн. Бирээде база харын ам төрүттүнген чери амгы Барыын-Хемчик Даа кожуун. Шекпээр сумузу-биле Аянгаты сумунуң ортузунда кончуг улуг шөл бар. Ыягалак дээр шөл бар. Бир талазында мал-маган одар кончуг изиг оттуг чер чүве. Мен ол чер чурттуг болгаш билир болгай ол черни. Ийи дугаарында тараа тарыыр кончуг дүжүт алыр ындыг чер дийин. Аа-бажы чүве дээрге ам чылгычы кижиниң оглу кылдыр төрүттүнген деп эртемденнер ынчап турар. Ынчаарга мен бодаарымга чүл дээрге, ам бүдүн төрелдери, ооң төрүп каан ада-иези кымнар деп чүвени база чедир база шинчилеп шыдавайн турар. Шыдаваан. Оон ам төрелдери кымнар деп чүвени база чедир шыдавас. Мен ам Шекпээрге, бодум чуртумга чүл дээрге, 9 чыл ажыг иштинде барып ажылдап тургаш, совхоз директорлап тургаш, оон ам кожуун даргалап тургаштың чүл дээрге, ниитизи-биле мен ам Барыын-Хемчикке 13-14 чыл иштинде ажылдап каапкан мен, бодум чуртум чей. Ынчап кээримге чүл дээрге, мында төрелдеривис дээр улустар бар. Бирээде чүл дээрге, Монгуш Очурнуң оолдары Байлаң-оол, Чечек-оол, Кыраазы алышкылар. Оларның бажыңнарынга кире бээримге чүл дээрге, Буян-Бадыргының чуруун азып алган турар. Ооң соонда мен кире бээримге, чуруун азып алган чуруун база эпчоксунары кончуг. Чүге дээрге Буян-Бадыргының чуруун коммунистиг үеде чүл дээрге, мен совхоз директорлап турар, кожуун даргалап турар үемде болза, ону болза дем ол чонга көргүспес, чонга көргүзүп болбас, ол өске-аска кижилер ооң чуруун көрбес кылдыр ынчаар кылып каан турар чорду. Оон ыңай чүл дээрге, ында суму даргалап турган Чыргалды Мөөнүгеш Бедиповна, суму даргазы. Ам оон ыңай бо демги ол Александр, ооң эвеништи школага ажылдап турган Бедиповна Угбашкылар, ол улустарның база чүдүр база төрели. Ам бо демги эртемденнер ол ам ылап-ла кым төрелдери, иезиниң талазындан төрелдери кымыл, адазының төрелдеринден төрелдери кымыл деп, ону азы чедир көрбээн болуп турар. Оон ыңай чүл дээрге, үш дугаарында бир-даа Буян-Бадыргыны кайда өгер-даа азырап алгаш болган соонда, херек кырында кайда өгер-даа база чүл дээрге төлү эвес дийин. Азырап алган кижи шей. Ынчап кээрге чүл дээрге, Буян-Бадыргының төрели бис дээштиң, анаа чүл дээрге, Буян-Бадыргының кайда өгер-даа төрелдери болган соонда, Буян-Бадыргының төрели бис деп чугаалап алган чаар. Чугаалап болур, ындыг-даа болза, шуут хан төрел деп чүвени болза, эртемденнер хан төрел кижилер, Чадаанада ындыг деп болза, төрел бис дээр кижилер көвүдеп турар. Элээн бар. А хан төрел бе, төрел эвес бе деп чүвени болза, эртемденнер чедир тодарадыр. Ам Буян-Бадыргының бир эвес төрел дем ол ада-огун алгаштың көөрге болза, мындыг дийин: кайда өгер-даа азырап алган, төрүттүнген чонун база билдингир, төрелдерин база чедир анаа истеп көрбээн. Ооң соонда ийи дугаарында база азырап каан кижиниң аалынга чоок кады турган улустары база төрел бис деп турар улустар, оларны ам төрел деп болур, ындыг-даа болза хан төрел деп чүвени эртемденнер база чедир көрүп көрбээн. Оон ыңай чүл дээрге, Буян-Бадыргы чүл дээрге, улуг база дем ол буддизм философиязын, буддизм культуразын, сарыг шажын культуразын база улуг эртемден кылдыр чедир өөренген кижи-дир. Ам ону база чедир кайы хире эртем-билиг чедир өөренген кижи чүвел деп чүвени база демги чедир өөренип шыдаваан. Ам ынчап кээрге, ам ооң чылдагааны чүдел, чылдагааны чүдел дээштиң тодарадып көөр болза, чүл дээрге, Буян-Бадыргы азырганчы чаш кижи, 1931 чылда алгаштың көөрге, 39 харлыг. Ам ону Тыва Республиканы, Таңды тыва улусту тургузуп турар черде 21 чылдыр. Буян-Бадыргы 1892 чылда төрүттүнген. 21-ге 8-ти кадарга, чүве 29 харлыг-дыр бе? 29 харлыг бичии аныяк кижи болуп тургузуп каан Таңды тыва улусту. Тургузуп каан болуп турар. Оон ыңай ам ындыг аныяк кижи, ындыг аныяк чүл дээрге, хүн ноян тургузуптарынга, ол кижиниң ам Күрүнени тургузуптарынга шак ындыг кончуг улуг билиг, күрүне талазы-биле билигни кайыын өөренип алган, канчанган деп чүвени база эртемденнер шоолуг чедир база өөренип көрбээн. Мындыг болуп турар чүве ийин. Оон ам чүл дээрге база бир эртемденнерниң ханы өөренип көөр чүвези чүл дээрге, 14 чылда-дыр, чаахан 14 чылда соңгу чүкке углаар кылдыр. Углаар Тываның база салым-чолу, тыва чоннуң эвес ындыг уранхай чоннуң, таңды уранхай чоннуң салым-чолу колдуу болза, дем Россияже углаан дээш, мындыг чүүлдү база дем кол бижикти чоруткаш, ону база чедип алган Буян-Бадыргы. Оон ам чүл дээрге шажын-чүдүлгезин база камгалапкан. Улуг Россияның составынга база чүл дээрге сайзыралды ап эгелей берген. Мындыг-дыр. А демги артып калган улустарывыс бар-ла болгай. Артып калган улустар чүл дээрге Буян-Бадыргының ол дем кылган чүүлү болза шын деп чүвени чонга чугаалаарда деңнээр. Деңнелге херек, албан биле анализ херек. Чаа, Синьцзян-Уйгур аймакта артып калган алтай тывалары бар-дыр. Ол улустарның сайзыралы кайы хирел? Саны өзүп турар бе? Эртем-билии кайы хире апарган? Оон ыңай демги чуртталгазының шынары кайы хирел? Кадыкшылы кандыгыл? Тыва дылы арткан бе? Тыва дылы арткан бе, артпаан бе? Чаа, ооң соонда ам чүл дээрге хупсугул тывалары, алдын тывалар бис дээр, бо Сенгел тывалары, Хорту тывалары болгаш хупсугул тываларын чагын база өөренип көөр. База чедир ханы ам Моолдуң чамдык эртемнери ханы ам эки дем шинчилеп көөр чүве болза, моол эртемденнер, орус-даа эртемденнер болза, Россияның эртемденнери ону шинчилээн дийин. Ол материалдар болза, Тыва күрүнеге болза, ол материалдар амдыызында чедир билдинмес. Кандыг улустуң болза шажын-чүдүлгези канчанган, культуразының байдалы кандыгыл, дыл-домаа кандыгыл, чуртталгазының байдалы, шынары кандыгыл. Бо чүүлдерин чедир көрбээн. Чедир көргеш, мынчаар деңнептерге болза, чүл дээрге, деңнептерге, ынчан кончуг солун материал үнүп кээр. Буян-Бадыргы ылап-ла соңгу чүкче углааны шын-дыр деп чүвени мынчаар көргүзүптер болза, ынчан чүл дээрге чон аразынга болза, чүл дээрге Буян-Бадыргы ол бо дээр улустар аңгы, янзы-бүрү дем кол айтырыглар салыр чүүлдер эвээжей бээр дийин. Эвээжей бээр, шынтыптып бээр. Ийе. Чаа, четтирдим. Мен бо улуг өгбевистиң, улуг хүндүткелдиг удуртукчунуң төөгүзүн база дамчыдылгага белеткенирде номчуп өөренип турган мен. Ол үеде безин Тыва Арат Республикада өнчү-хөреңгиниң аңгы-аңгы хевирлери турган. Партиялар безин ынчан дөрт партия турган. Ону бичии тайылбырлап берип көрүңерем. Ол Буян-Бадыргы тургузарда база демократтыг, улусчу демги ол таңды тыва улустуң күрүнези деп адаан анаа эвес. Улус дээрге-ле чүл, демократия дийин. Улус дээрге-ле чүл дээрге, улустуң эрге-чагыргазы, улус боду тургузган күрүне дээн шей. Ынчангаштың чүл дээрге дем ана оозу тургусканы шын дийин. Бирээде болза. Ийи дугаарында болза, ийи дугаарында силер ам силерниң чугаалап турарыңар шын. Тургузарда чүл дээрге сумулар, суму даргалары, суму даргаларының шуптузу бүдүн Тываның сумуларындан, чижээлээрге ам, чижээлээрге Амбы Ноянның ол кожууннары, Оюннар кожууну, оон безин ам чүл дээрге сумуларның улустары четкилеп келген ой. Четкилеп келген. Олар киришкен. Оон ам чүл дээрге маңаа чурттап турган орус күрүнениң база дем хамаатылары, ол кижилер боттары база чүл дээрге хайгааракчы болуп, саналын берип, Сафьян баштап турар Мото база четкилеп келген-дир ой. Ынчап кээрге чүл дээрге ол более демократично. Ол Суг-Бажының бажынга чүл дээрге аажок чарлыг байдалга кончуг мындыг демги ол байдалга база күрүнени тургускан. Берге үеде кончуг 21 чыл дээрге билдингир шей, Россия база хамааты дайын чоруп турган. Ам-даа база демги ол чүл дээрге улуг-ла төнмээн, амгы демиселди чоруп турган үеде Россияның төлээзи база бар, орус күрүнениң төлээлери база бар, сумуларның төлээлери база бар. Ол улустарның аразында чүдүлгелиг кижи база бар, чүдүлге чок кижилер база бар. Ам боду болза чүл дээрге, лама кижи болуп турар. Лама дээн ханам чүл дээрге, оон ам сарыг шажынның чүдүкчүзү болгаш ооң башкызы мындыг кижи-дир. Ынчап кээрге ам ол демократия дээрге ылап-ла чончу ындыг чүүлдү база тургусканы шын. Ооң үезинде база дөрт партия турганы база шын. Оон ам улаштыр ам сайзырадыр ханы ынчаш ам чолай-ла берген ийин бис. Ам оон ам база бир солун чүүл дээрге ам чедир өөренир чүве, чүүл чүвел дээрге ам экономиканы канчаар, культураны канчаар. Аңаа чугаалажып турган үеде чүл дээрге ам арыг тыва дыл кырынга чугаалажып турган, арыг культура. Оон чүл дээрге ам идик-хевин алгаштың көөрге чүл дээрге ында олуржуп турар улустарның ам бо чурукчуларның бижип каан төөгүден алгаш көөрге, тыва идик-хептиг, чугаа культуразы колдуу тыва. Ол улустарның чугаалап турган сөстеринде болза дыка хөй база ындыг чечен чугаалар бар, деңнелгелер бар. Оон ам черле ындыг филолог кижилер дөгерез ам-даа чедир өөренир болза эки. Шак мындыг турган, ылап-ла ынчаар тургусканы шын ийин. Оон силерниң ам чугаалааныңар ышкаштың, өнчүнүң дем бол хөй хевирлиг турганы шын. Араттарның хуу өнчүзү турган. Хуу өнчүзү турган. Байларның өнчүзү турган, база хуу өнчү шей ол. Оон чүл дээрге тараачыннарның база хуу шүлдери турган, орус тараачыннар. Олар ам шүлдерин чедип келген улустарга бергилепкен, ол черни хуу өнчү кылдыр берипкен турган ой. Берипкен турган. Ынчангаш бирээзин хуу өнчү кылдыр бербээн болза, байдал норудуй бербейн турган. Маа келген орус тараачыннар, көжүп келген орус тараачыннар боттарының ол өөктен эгелээш, бии хемниң өөктен эгелээш, каа хемниң дургаар, Таңдының чамдык черлеринге суурлар, хамык чүүлдер тургузуп, олар билчиир болгаштың тараа шүлдерин алырда, олар анаа-ла демги чүүлдерге албан, эрге аразындан албан билир чөпшээрел ёзугаар ап турган ой. Ынчап кээрге ында база көрүңер даан, ол даштыкы күрүнениң улузу-даа база мында чедип келген кижилер болза, оларга база шак ынчаар берип каан турган-дыр. Оон ыңай ам чүл дээрге, шажын-чүдүлгени алгаштың көөрге, силер шын чугаалап тур силер. Тыва культураны база хевээр арттырып, шажын-чүдүлге, Буян-Малдыргуң үезинде хамнар чок, хам философиязын, ону-даа база дем соксатпаан. Сарыг шажынның философиязын соксатпаан. Ынчаарга чүл дээрге, көжүп келген тараачын чон, Россиядан келген чон база бодунуң христиан культуразын салбаан. Бо ам дуу оларның база тудуп каан, Буян-Малдыргу суглар турда-ла тудуп каан, бо дем ол христиан демги чүве, ол бажың ам-даа тур шей, чүдүлге бажыңы тур шей ам-даа. Ам-даа ажылдап тур шей. Ынчап кээрге ындыг-даа кандыг-даа хоругдал чок. Ынчап кээрге өнчү база янзы-бүрү, янзы-бүрү. Культураны база янзы-бүрү культуралар база катчып келген. Эрге-чагырга база чүл дээрге чоннуң талазындан келген. Шак мындыг байдалда база бо Таңды тыва улусту тургузуп каан кижи дийин. Ам оон безин алгаш көөрге, ёзулуг демократияның принциптерин шыңгыы сагып турган мындыг удуртукчу шей. Демократияның шыңгыы сагып турган, шыңгыы сагып турганы шын. Оон ам күрүне тургузуун тургузарда чаа ам сайыттар чүүлү турган-дыр. Ол ам чүл дээрге, кандыг-даа болза күүсекчи эрге-чагырга, күүсекчи эрге-чагырга сайыттар чөвүлели. Оон ам боду баштады чоп, чазакты боду баштаан. Ийи дугаарында ам улуг хурал деп, улуг чыыш дээр. Чыыш дээрге парламент шей. Ам тургускан суг бажыңга ам чүл дээрге ам чыыш болган ой. Чыыш дээрге ам чоннуң төлээлери чыдып келгеш, улуг хуралды эрттиргеш, хоойлуну, конституцияны, база бир дугаар конституцияны хүлээп алган, оон ам парламент деп чугаалап каар. Ооң соонда парламент ам арта солуну кончуг чоортур Тыва Арат Республиказында көөрге, парламент ам-даа чедир өөренир болза эки, парламент ам ийи палаталыг хевирлиг. кылдыр тургускан, бирээзи чүл-дүр, Биче Хурал. Ооң соонда Улуг Хурал. Ам Россия чаггаш чырда чүл-дүр, Биче Хуралдың Анчымаа, Хертек Анчымаа Амбритовна, Анчымаа Токаның ат салган бижиин хүлээп алган декларация ёзугаар ам 44 чылда Россияның составынга кирген, а Биче Хурал. А мында улустуң маргыжып турар чүвези ошол. Чүге Улуг Хуралга көрбээн деп, улустуң маргыжып турар чүвези ошол. Чүге Улуг Хуралга көрбээн? Чүге Биче Хуралга көрген? Ийи дугаарында болза, бо улустуң маргыжып, ам 90 чылда кончуг берге, ажык чарлыг кончуг берге үеде чүл дээрге, ол айтырыг тургустунуп кээрге, база кончуг дүшкүүрлүг, мен ам ол болуушкуннарын номга ханы ам бижип, бо мээң ана төлевилелдеримде ол чүвени бижип каан кижи мен. Ынчаарга айтырыг кончуг чидиг, кончуг чидиг кылдыр тургустунуп кээр чорду. Чүге, ханы ам база катап чугаалаар болза, чүге Биче Хурал алган? Чүге Улуг Хуралды чыгып каан? Бир айтырыг. Ийи дугаарында база айтырыг бээр, чүге чон-биле чугаалашпаан? Чоннуң референдумун чүге кылбаан деп айтырыг туруп кээр. Үш дугаарында туруп кээр, чүге база демги чүл-дүр, өөнүң ишти уругларының иези Анчымаа Тока боду баргаштың чүге демги ол Москваже киргеш, күрүне талазындан четкел кылбаан? А чүге база демги чүл-дүр Тока баргаш, ол декларацияны Калининге тывыскан деп. Маңырайын 90 чылда, 88, 89, 90, 91, 92 чылда дээр, бо айтырыг дээр 90 чылдарның тургузунда дээр дыка, дыка тургузунуп турган. Кончуг нарын берге, берге политика айтырыг дийин. Ол ам ындыг-даа болза, ол үеде Буян-Бадыргы турбаан. Буян-Бадыргы ам чүл дээрге, силер айтырар-ла ийин, силер канчап барган ол кижи деп. Ам Буян-Бадыргы харын ам репрессияга, шаажылалга таварышкан. Ол база ындыг бистиң төөгүвүсте ындыг кара арын болуп артып калган ындыг арын дийин але, ам ону чугаалап бээр силер бе? Ол кижини адып шаажылаарының дугайында документиге атты кым салган чүвел, ол шиитпирни кым хүлээп турган ирги? А бо талазында чүл дээрге, эгезин мен чугаалаар мен. Эгезин чугаалаар. Ол үе ам кандыг үе-дир? Үени көөр. Үени ниити делегей байдалында көөр болза эки. Үени делегей байдалын көөрге, чүл дээрге, ам француз революция кажан болган ийик? Карл Маркс кажан чурттап турган? Карл Маркстың манифестизи кажан үнүп келген ийик? Карл Маркс чүл дээрге, шажын-чүдүлге дугайында чүнү чугаалаан ийик? Ленин база кандыг, дем ол кандыг лозунг кылган? Ону алгаш көөрге, мындыг дийин. Бирээде база чүл дээрге, буржуаз революциялар база уже эгелей берген. Француз революция. Англияны алгаш көөрге, Германияны алгаштың көөрге, чүл дээрге, Францияны алгаш көөрге, монарх хаан база дүжүр октапкан. Шак мындыг буржуаз революция база тиилээн. Карл Маркстың бижээнин ёзугаар алырга, чүл дээрге, шажын опиум, наркотик. Наркотик. А наркотик деп чүвениң херек кырында амыдыралга боттандырган кижи кым дээрге, Россия кажан 1917 чылда большевиктер эрге-чагырганы хунап алган соонда, соңгуп каан турган Россияның чазаан, парламент тарадып салганының соонда, чүл дээрге, дораан-ла кээп, бир-ле дугаарында чүгле демги ол актар дээр, актар, кызылдар кылдыр аңгылашкаштың, Кызыл террор тургускандан аңгыда шажын-чүдүлгеже халдаан болгай. Шажын-чүдүлгеже халдаан. Ам Тывага кандыгыл дээр, ол үеде ам Буян-Бадыргыны алгаш көөрге, кым ол? Ол ам чүл дээрге, шажын-чүдүлгениң башкызы кижи ийин. Лама кижи ийин. Ам ол талазы улуг эртемден кижи-дир. Эртемден хире чурттап турган чери чүл дээрге, Чадаананың алды-үстүү хүрээлер, Үстүү хүрээге чурттап турган. Чурттап турган чери ол-дур, чүдүп турган чери база ол-дур. Ам ынчангаш 1927 чылда Тываның хамык лама башкыларын чыып алгаштың, кончуг улуг демги ол сорулга салып, оларның-биле сүмележип, Тыва чоннуң болза чүл дээрге сагыш-сеткил сайзыралын улаштырарының улуг демги сорулгаларын чугаалажып, планнап турган. Ол ам канчап чүве ирги, Ленинге Маркстың теориязынга канчап таваржыр? Ленинниң болза чүл дээрге социализм тургузарының чуруунга канчап таваржыр чүвел? А боду болза, бодунуң ол үнүп келген дөзүнден алгаштың көөрге, байларга хамааржыр. Оон ыңай ам боду бо чүл дээрге, ам ажылды эгелээрде, шын ынчаар эгелеп алгаштың, ам ниити демги чүл дээрге бүгү делегейге социализм тиилеп каар, ооң соонда коммунизм тургузар бис дээштиң ынчаар салып каан улуг сорулга. Ам дарлакчылар турбас, шупту чүве шын боор, шупту чүве чөптүг боор, шупту чүве дарлакчы кижи турбас дээштиң ынчаар лозунг ыыткап турарда, ам чүл дээрге Буян-Бадыргы аңаа таарышпас апарган дийин. Таарышпас болган, ону ажыглааштың, ооң соонда ол кижи ам херек кырында репрессияга таваржы берген. Буян-Бадыргының ол таварышкан чүүлүн болза төөгүде бичии каксы бижип каан боорундан башка, херек кырында чүл дээрге, херек кырында Буян-Бадыргының байыскаап турган архивтерин ам-даа болза чедир көдүрүп шыдавайн барган. Буян-Бадыргы херек кырында чүл дээрге шажылыгга таварышкан бе, таварышпаан бе деп чүвени эртемденнер ам-даа дорт харыызын бээр шыдавайн турар. Ам чамдык кижилер, чамдык чогаалчылар болза Буян-Бадыргы салып чорудупкан, ол кижи мырыңай кайы дуу даштыкы чурттарда бир демги ол ындыг номну номчуурунга ынчаар бижип каан боор чорду. Шамгыр-оолдуң ному ол-дур. Бижип каан чорду, мырыңай ол даштыкы чуртта баргаштың, Буян-Бадыргы орта улуг бай кижи болду, ынчаар сайзыраан чүве деп. Ындыг безин демги чүл дээрге уран-чечен чогаалды бижип турар. Оон ам дөзүн мен айтырган мен, чогаалчыдан айтырарымга, чүл дээрге документи чок-тур, шажылап каан документи чок-тур дээр. Документи чок болза, бис ам чогаалчылар ам канчаар-даа болза мону тайылбырлап боор-дур бис ийин дээш, каттырып каар чорду. Ам Монгуш Буян-Бадыргы шажынчы турбуже, улуг хоойлужулга ажылын база чоруткан деп билир мен. Хары угда дөрт конституцияның автору кижи-дир. Че, шын, ол кижи мынчап кээр ам күрүне тургузукчу кижи, ол ам күрүне тургузукчу кижи, улуг реформатор, шак мындыг улуг революция, таңды тыва улусту бузуп тургускан кижи ам. Күрүнени эргелеп башкарар чурумун чонга база тайылбырлаар дүрүмүн ам кылганы шын дийин. Шын, ол кижи болза ам чүл дээрге, Тываның база демги ол сүлде демдээн-даа болза, Тываның база тугун-даа болза, мынчаар канчаар дем, Тываны база делегей ареназынга, ооң иштинде база социалистиг Россияга, Совет Россияның мурнунга мынчаар көргүзүп, бо мындыг күрүне, чаа күрүне тургузунуп келген деп чүвени кылырда, даштыкы чурттар-биле канчаар харылзажырыл? Чаа сайзырап орар чурттар-биле канчаар сайзыражырыл? Эң ылаңгыя Россия-биле болза канчаар демги-демниг ажылдаарыл? Маа эптиг болзун дээштиң, бодунуң иштики чурумун, Тываның иштики чурумун, чонун камгалаан шак ындыг үндезин хоойлуларын чогаатканы шын. Ынчангаш көөрге, ол кижиниң ам чылгараңгай күрүне ажылдакчызы деп чүвени көргүскен ол дийин.